ko Teso. Team City Moments Emali, King Featherman Selector Show, number one. Erai lo aparan alakara. Eriamunosi Teso kere. Ainomunum aparan kec. Erai lo epucit lo epol noi. Erai lo aparan alakara. Eriamunosi Teso kere. Ainomunum aparan kec. Erai lo epucit lo epol noi. Erai lo aparan alakara. Eriamunosi Teso kere. Ainomunum aparan kec. Erai lo epucit lo epol noi. Elakara lo Iteso ka ejaasi omor kokuti ore ainumunum apolon nako Teso keda aitopol einono wok Papa Emorimor osuban iyalama soŋo atukokin idwe kodu kere nampe ageun ko Katakwi paka Katakwi. Papa Emorimor osuban iyalama soŋo atukokin idwe kodu kere nampe ageun ko Katakwi paka Katakwi. Kacelasi konye kajaasi ejok aimorener idwe koduk kadarata Teso kayoŋata Teso onide Teso kwai. Kacelasi konye kajaasi ejok aimorener idwe koduk kadarata Teso kayoŋata Teso onide Teso kwai. Kayarata imoŋin kanyamata kocopata jono komatata koramakisa kogo alejata ejai ailel lo Teso. Tukui, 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 cik, cik, cik. Papa Emorimor obusi. Erai lo aparan alakara. Eriamunosi Teso kere. Ainomunum aparan kec. Erai lo epucit lo epol noi. Erai lo aparan alakara. Eriamunosi Teso kere. Ainomunum aparan kec. Erai lo epucit lo epol noi. Erai lo aparan alakara. Eriamunosi Teso kere. Ainomunum aparan kec. Erai lo epucit lo epol noi. Ŋai bere kerikini eoŋ agogo? Ŋai bere yekakini eoŋ agogo? Kacaka bere eoŋ esonyi lo einakit Teso ŋin paran aridakina. Yakasi bere oni esonyi ŋol lo einakit oni aridakina. Kamam etoni kalajara konye karasoni da ituŋa. Kejaikit Edeke ja talanta, koya bere jo cut ŋini da, iteteroni ipedor atodiar kanu erai lo epol cut einono wok. Kipedor jo akamun imiri 10, koya bere jo cut ŋul da, iteteroni ipedor atodiar kanu erai lo epol cut einono wok. Kipedor jo adumun emuria da, koya bere jo cut ŋol da, iteteroni ipedor atodiar kanu erai lo epol cut einono wok. Koram bere jo, koram, Featherman koram akogo, koram jo, koram onaje koram, todik ituŋa ejaas lu aramak Ateso. Kiruko bere jo, kiruk, kiruko bere jo, kiruk jo, kiruko bere onaje kiruk, todik ituŋa ejaas lu erukok kode Teso. Iyalama noi Atake, ekoti kodi iboro ne, elakar idwe koduk lolo, selo ejalakara Teso. Iyalama noi Atake, erai tibore yalakara, erai tibore yayalama, kaname ejaas idwe lu Teso. Konyou, konyou, konyou bere jo kelejaki, konyou bere jo kelejaki, todu tejai lo lalakara Teso. Kanyouto bere oni kasukoksi, kanyouto oni kere kasukoto, kanyouto oni kere kasukoto, etodikis ituŋa lu ejai nono Teso. Alibali bokonye kare. Eriamunos Iteso kere ainumunum aparwan kec. Erai lo epucit lo epol noi. Erai lo aparwan alakara. Eriamunos Iteso kere ainumunum aparwan kec. Erai lo epucit lo epol noi. Erai lo aparwan alakara. Eriamunos Iteso kere ainumunum.